Temeshi amungnü Yisu Khrista tenüng nung temeim salem lemsateper, aser iba tekülem nung kuinaka tena lir nenok ajak pela shishia agizüker. Tanü ya Clark Theological College Sunday lir, aser asen arogo asoshia temoatsü anogo ka lir. Tanü asenok den Reverend Doctor Mar Ponginer, CTC Principal, pa ajanga Tsüngrem o bener arutsü, pa ya Longjang yim nungi, aser Doctor Mar ya Bachelor of Theology CTC nung renemer, Youth Director, Tuli Town Baptist Arogo nung inyaka liasü, aser 1991 küm nung agi Theological Educator ka ama CTC nung inyaka arudagi. Pa ya Professor of History of Christianity nung, aser pai kaket pezü züluogo, CTC nung tenzükba den külemi ano arogo sentong balala nung shilem agia resource person ka ama senzür. Pa kinungtsü Mrs Santila Jubilee Memorial School Mokokchung nung tesayur inyaker, aser Tsüngremi par kibong nem tanur asem moaja lir, jala Arenla Master's degree temer USA nung mapa inyaker, jabaso Sanen Masters USA nung agidagi, aser jabaso Jungshir Class 12 Delhi Public School Assam nung züngdar. Asenoki Doctor Mar aser par kibong Tsüngrem yimli nung temoatsü nung tenzüktsü asoshi maneni sarasadem nung nungiti. CTC motto, Call out for the great harvest ta asüba nükjidong ya, asenok arogopurtem tamang nüktsü sarasadem den asenoki shilem agi nungdang iba Tsüngremer nükjidongji atongtsü asünung, asenoki maneni CTC asoshi sarasadem südi, aser asenoki tanü parnok CTC ministry asoshi tenla bendentsü, anungji arogopurtemi mulungsüa CTC asoshi tenla DABC bank account nung transfer asünungbo kanga pelatsü ta asüba shisemer. Ni asenok den tenüngsang ken 100 yamai azünger. Nenok alima ajak Kibuba dang tepela ola yokang, tepela agi Kibuba tenzükang, pa tsüngdangi ken tena arung. Kibuba paji Tsüngrem ta nenoki metetang, pai asenok yanglu aser asenok pa meyong, asenok pa nütsüng aser pa chiyimdak chiyimba santem. Tenüngsang agi pa sengkümi yang, aser pa talidaki sanga yang, pa nem tenüngsang agüjang, aser pa nüng moajang. Kechiaser Kibuba tajung lir, pa temeim taochi aser putu ajak dang pa temulung lemtetba tatem maka. Ibai Tsüngrem o lir. Asenok ajak mulungjang nung sarasadema lidang, ni asenok den sarasademdi, asenok ajak muruma tenzüka moalidi sarasademdi. Temeshi, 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 tianglur kodaker Tsüngrem. Na tematiba kodaker Tsüngrem, ajak nung aliba kodaker Tsüngrem, ajak metesang Tsüngrem, ajak akosang Tsüngrem. Tetenzük tatema makaba Tsüngrem, tianglur Tsüngrem, tanü ne tashi aküm tulu nung onok kümzüka lir, ya ajak asoshi ne mosa. Ne nüburtemi ne nem tenüngsang agütsür, tetushi agütsür, kechiaser na tamaren, sentsüwangshi, ajak takoksa menden nung lir. Ozü, mulungjang ajunga salar ne nem tenüngsang agütsür, tetushi agütsür. Tang Kibuba, nisung koika ano mongremer, ne tsüngdang pei tashi maiba tatok mishia lir. Nai ne taochi tulu yari tatok agüjang, mishitetjang. Shirnok tema nung timtem agi tonger. Iba tashidak balala tener dagi nai parnok nem taneptsü agüjang ta sarasademer. Pei kecha taküm kibong alima asoshi khuret bena aliba nübur nem nai tesüngzük, tesünep, aser takok agüjangma. Tematiba kodaker Tsüngrem, tanü iba yimti nung ozü nüburtem, Naga nunger, aotsür aor, aser anabang, koika, tanü tashi nai tamajungba lendong nungi kümzüka nirogo, ya asoshi ne nung sanger. Aji oda saka tanü, koba COVID-19 positive adoker Naga nunger koika aotsü aora koika shirangdagi. Taneptsür Tsüngrem na, nai taneptsü agüjang. Aser asüma lendong nungi nai kümzükangma. Aji oda Kibuba, Naga lima nungi, Nagaland Armed Police koika duty arua inyakdagi nai parnok tamajungba ken nungi kümzüka. Doctortem, nursetem koika pei wadang nung tongpang nokdaka raragi parnok moajang, parnok kümzüka. Nagaland nungi aruba aotsür aor aser North East nungi Delhi Police nung koika duty balala nung nokdaka lir onoki ano parnok atema maneni sarasademtsüra, Tsüngremi parnok kümzüka mano ta ne ket nung bendanga agütsür. Matiba yimsüsürtem nungi shir shirnok iba lima khuret abener nai parnok nem aji oda taochi agüjang. Tanü Kibuba, ne dak külemertemi, ne nüburtemi, ter shilem, temeranger tenla, temoatsü tenla, koika bener lir, nai item ajak meshitetjang, Kibuba mapa asoshi nolang bena nai moajang tetenlar, Kibubai tali moajang ta ne ket nung bendanga agütsür. CDC ministry asoshi, shirnoki tenla balala, pei akoba abentsüba lir, nai item ajak ya meshitetjangma. Tanü iba ABAM CDC Sunday asünung, Kibuba, principal ya nir itaji, faculty, staff, student ajak nai moajang aser CDC ministry balala koba lapoka lir parnok ya ajak nai amshiang. Ita nungji graduate ser, koika jaga balala alima tesem balala nung mapa inyaker nai parnok tali amshiangma. Aser tanü iba sendet nung, Kibuba Tsüngrem, shirnoki, lai azünger, ken atener, aser ano ne osang abentsüba lir, nai ajunga meshitetja moajang ta ne ket nung bendang agütsür. Iba sentong nung Kibuba, Tanela Temeshi ajanga tena onok temoatsü angutsüsa mapa inyakang ta ne ket nung bendang agütsür. Ajak takosang Tsüngrem taochi ket nung bendang agüja na nungi, teyari Meshia Yisu tenüng nung sarasademer Oba, ne mulungsang. Amen. Tanü asenok den azüngteba laiji, Lipok 21:14 nungi 19 tashi. Anungji anepdang yakta Abrahami shishir chiyungtsü tera aser shiküp juli nung tzü sünga inoker Hagar nem agütsü. Ajila tapubang nung bendoktsü aser tanur denjila kidang nungi yoka adok. Aser lai pila oa Beersheba azüngmeyakdak nemzüa liasü. Kodang shiküp juli nung aliba tzüji akima adok, lai tanurji süngsempok ka nung yutsü. Aser lai pa jakdang nungi süklep lir shi pila ao. Kechiaser lai ashi, ni tanur asüba dakji merabangli. Aser lai pa jakdang mena alidang tanur jagi ola adoka ajep. Tsüngremi tanur ajepba olaji angashi, aser kotak nungi tenyari Hagar dang jembia ashi, Hagar, na kechi agi timatemer? Tetsübu Tsüngremi tanur ajepba ola angashiogo. Ara mesüang, tanurji mesüa nai ajunga arung. Pa metsü nungi kin tuluka ni kümdaktsüdi. Idangji Tsüngremi la tenük lapoktsü aser lai tsübu ka angu. Lai oa shiküp juliji tzü agi sünga tar tanur nemji jemdaktsü. Tsüngrem o angashi ajak moajang. Delhi Ao Baptist Arogo nung aliba amangba purtem ajak dangi, ni aser ozü Kibu aser Clark Theological College nungi Yisu Khrista temeim salem metetdaktsür. Pastor Reverend Doctor Alemi tanü iba platform kü nem mulung süa agütsüba asoshi, Tsüngrem o ka lemsatsü atema sarasadema renemer yangi nokdaker. October 2017 nung asen arogo nung Women Ministry ajanga sentong ka ayongzük. Aser iba sentong nung arua agi ni shilem agidang, Delhi nung aliba Aotsür Aor aika den metetba, nenok den tejak shiyuteba, asenok mapang tajung agiba menungra bilemteter. Tanü alima tensa yamai kümadokba ajanga tonga maruteter, majurutepteter, saka Tsüngremi moatsüba facilities balala amshia, asenok online nung iba amai Tsüngrem o ajanga ajungshiteptsü mapang moatsüba asoshi asenok ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Asenok ajaki metetba ama, tanü ya ABAM kübok aliba Ao arogotem ajak nung CTC Sunday amungba anogo lir. Pastorba kena jembidang, tanü CTC Sunday asünung, CTC osanga tera lemsateptsü. Aser iba sülenji Tsüngrem o nung ya tanela chiyungtsü lemsateptsü ta jembia asünung, ni mapang tatsüka agia CTC osang kar nenok den yamai lemsatepner. Asen limai Yisu Khrista yimsü tajung arur külen, küm 100 apensaba iba benjongmung atema aritepa nungba mapang, asen tsüraburtemi küm 100 apensaba tenüng nung asen lima nung Theological College ka lapoktsü Tsüngrem dang sarasadem. Aser Tsüngremi iba sarasademji langzüa 1972 nung ABAM ajanga Clark Theological College ya lapoka toktsü. ABAM chir asünungji, küm nung July ita nung Deobar ka agiteter külen CTC Sunday arogo ajak nung mungtsür. CTC atema sarasademtsür. CTC atema rongsen bententsür. Aser yamaji arogo teyari ajanga, kecha kibong teyari ajanga, CTC kanga dang temoatsü nung lia arudagi. Iba denji külemi ano Nagaland Baptist Church Council kübok aliba association aser arogotem, asen kiumertem, arogotem ajak nung July ita nung Deobar ka CTC Day of Prayer agitsür. Ya onsara temoatsü tulu ta angateta Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Aser tanü joko CTC küm 48 tashi liyonga arudang, Tsüngremi temoatsü nung anir arur. Talisa küm 48 tsüngda nung, iba college nung zünger takok moa ernemer Aortem graduates 1953 kümogo. Kar Kibuba dangi aoba dak alaka, taküm alirtem, pei pei akokba, pei pei ataba lenmang aser wadang balala nung, CTC nungi zünger Aortem Tsüngrem tenzükba wadang nung nokdaka lir. Kümshia students tezüngnertem timba iba akümer. Aser taküm iba academic session nung students ajak agi nisung 378, 378 lir. Iba denji tenzüker onok nisung 44 kümogo. Academic institution asünung BD aser MTh degree agütsür. MTh students tem timba timba kümdaki, aser tang Master of Theology, Department, Christian Education, Counseling, Christian Theology, Communication, aser Christian Ethics nung agütsür. Tepelatsü osang kaji, Tsüngremi mulungba sürabangla, 2020 nungi asen college nung doctoral program tenzüktsü. Aser ibabaji Communication Department nung agütsütsü. Senate nungi temelaba nguogo. Aser iba ya atema Board of Governors temi anir külen CDC nung aliba tenzüker aser asenok ajak mazüngi inyakdaki. Degree balala agütsüba den külemi students tem CDC nungi pila aor arogotem nung tenzükba wadang nung alidang ano yaritsü asoshi Certificate in Church Music Ministry agütsür. Aser ano iba den külemi BD ernemer aortem ajak leadership training agir külen Certificate on Leadership amoktsür pelaseta yoker. Anungji academic degree den ano additional degree certificate kar bener yokba ajanga CDC nung zünger aoba lanurtem ano teinyakba wadang nung tali teinyakba inyaker ta meteta Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tsüngremi mulungba süra 2022 nungji CDC küm 50 ajungba benjong nung alitsü. Aser iba ya atema asenoki sarasadema atadi. Temi madianu dang, Tsüngremer nükjidong ka atalokdaktsütsü asoshi, Tsüngremi asen tsürabur nem mangdang tejangja agütsü. Aori iba mangdangji agizükteter külen, Tsüngremer tetuyuba ama, ibabaji inyaktsü tenzük. Aser tanü ABAM-i lapokba Clark Theological College ya tashi aruba ya, Tsüngrem teyari aser iba den adianu kibongtem, kecha takümtem, aser wano arogo balala, organization balala ajaki mulungsoa tenlaba ajanga CDC tanü tashi taküm nokdaka lir. CDC Sunday nung envelope kaka kibong shia nem agütsüba. Aser iba envelope nung kibong shiai sarasademer pei akokba tenla inoktsür CDC dangi yoker. Aser item envelope tem lapoka reprangdang, atangji Tsüngremer mapa asoshi amangba kordemi tenlaba tali jangja meteter. Aser asenok ajak teyaritem nung ano CDC wadang tajungba inyaka aotsü merangtepdi ta CDC Sunday amunger asünungji osang kar nenok den lemsateper. Temeim adianu dang, Tsüngrem o dangi mapang tatsüka asoshi asenoki ken meyipdi. Lipok tapu 21, tekong 14 nungi 19 tashi, kanga dang jangja azüngba asenoki angashiogo. Aser iba Tsüngrem o nung ajemdaker külen, ni tanü asenok den onük ka agiteta lir. Aser iba onükji tzü aliba tzübu ka. Tzü aliba tzübu ka indang ni tongmelang agi tera lemsateper. Tsübu, tapu aika dang lir, kar tulu, kar tila, kar tarok, saka karbo ano tarok masü. Tsübubo tsübu dang sür nung, tsübu kar nungbo tajungtsü tzü mali. Saka tsübu kar nungbo meimchir aser shiruru ozü sangdü ajunga, tsüra nema jemtettsüsa tzü tanep sünga aliba tsübutem lir. Anungji tsübu ajak nungbo tajungtsü tzü malir. Saka Lipok 21 nungji ajemdaker külen, tzü aliba tsübu ka indang asenoki tera shisadangur külen, iba nungjagi tanela chiyungtsü kar aginer. Lipok tapu 16, 17 ta ajungaji kodang asenoki züngdir, idakji Tsüngremi Abraham shimtetba, Tsüngremi Abraham ajaba, aserbo Abrahamer kibong dang Tsüngremi nangzükba indang aika tejakja shia lir. Saka mapang peria mapang nung item ajungaji asenok den mejembir. Saka Lipok tapu 21 nung ya, tongtibang nisung parnok tenüng pungu zülua aliba asenoki angutsü. Mezüngbubaji Abraham, alima tebu, kin ajak tebu. Tanabubaji Abraham tebutsü Sara. Tasembuba tenüngji Abraham aser Sara tena jabaso Isak. Pezübuba tenüngji Egypttsür, alatsür, Abrahamer kidang arua tenzüker, tenüng agi Hagar shia lir. Pungububa nung Abraham aser Hagar tena jabaso Ishmael tenüng tashi angutsü. Iba kibong nungji mangatetep ka adokba indangjia asenoki Laishibaji kodang züngdir jangja metettsü. Abraham tebutsü Sara tasa ajanga, Abrahami Egypttsür, alatsür, Hagar den shinung medang, jabaso ka aso tenüng Ishmael jatsü. Tsüngremer mapangtem nung, ano Sara ya jabaso ka aso tenüng Isak jatsü. Jabaso ana ina toba angudang, Sara temulung ila kümadok, tetsübu ka agi tongadok. Anungji Sarai Abraham dang, Hagar aser la jabaso kidang nungi min toktsü asoshi tasa agütsü. Iba inyaktsü atema Abraham asoshi temela masü liasü. Kechiaser Ishmaeljia pa shi azü agi akümba jabaso. Saka Tsüngremer tejembiba angateta, Abrahami Hagar aser Ishmael kidang nungi piladaktsü. Tena lenmang nung chia ajungtsü atema, akokba tashi chiyungtsü tera ernemtsüba den külemi, Laishiba nungji shia lir, shiküp juli ka nung, Abrahami tena tajungtsü asoshi tzü peria inoker kidang nungi yok. Iba mapang nungjagi tenzüka, Hagar aser Ishmael keni meimlaba tia ka nung alitsü tenzük. Iba mapang ya matong tashibo, tena Abrahamer kidang chiyungtsü teperi aliba ki ka nung, yipten tajung aliba ki ka nung, tajungtsü tzü peria aliba ki ka nung, ani süngzüka jangra tamadang liasü. Saka kodang tena Abraham kidang nungi pila, Beersheba, azüngmeyakdak arem, azüngmeyakdak lisem lima ka nung tena alitsü tenzük. Aser iba lisem limaba nungji, tongtibangtibaji, tajungtsü tzü temadok. Moabuno anü tesashi agi apuba, yipru tesashi agi aoba, lisem tashi agi temang nung kongshiba, item ajungaji aremtsü tentaka, tzü, tsüraba, meimchiri aremtsübaji kanga temela masü. Saka iba lisem lima nungji, chiyungtsü temer külen, shitep juli nung aliba tzü tajungtsü ajak temer külen, kanga dang tukrong tia nung tenaji alitsüsa mapang ka aru. Lisem lima, azüng meyakdak jaka nung, tzü tajungtsü maka, tetsüra agi sünger aliba tiaji asenoki ken bilemdang. Tanü COVID-19, kanga dang kara menatepa aoba tashidak wara tulu ka agi asenok atuba ajanga, tanü asenok taküm kibongtem lokti ajak koda masüba jenjang ka nung nokdaka lir. Pei temang asoshi shisa puluba den, pei kibong asoshi shisa puluba den, lokti asoshi khuret abenba den, senotsü asoshi bilemba den, pei mapa ya sama tokrabangla ta shisa puluba den, mesüra bangla ano nüngdak balala asoshi aini aotsü senü süpongtsü mekoktetdi, ti matangba, chiyungtsü peria manguba, nisung o nisung na den sadem sadema melitettsüsa, timtem ya züngera mezüngma tanü asen tendak asenoki ajurur. Timtem tapu balala, Hagar aser lar jabaso Ishmael teneti lisem lima nung tetsüra agi sünger külen tzü tajungtsü makai ti matangba denji mesüktepa, tanü COVID-19 ajanga asenok aika timtemdaktsür. Saka Ephesia tapu 6 tukong 11 nung shia aliba ama, Kibuba nung aser pa ain tashi aitba nung asenoki tashi ita, kodang Tsüngremi agütsüba raraba tanela sübutsütem asenoki agizükteter külen, tanü iba jenjang tamajung COVID-19 wara ajanga bener arutsüba denji asenoki Tsüngrem tashi tener raratsü angatetir, idakji asen tanela tesüngzü, asen taküm jenjang tajungba akümtsü asenoki metet. Otsü jagi kümimti. Ishmael joko tasütsüsa, tetsüra agi tashi ajak nular Hagar yabo. Tetsü kati repranga lar jabaso tangu tengdaktsütsübaji temulungi maremtet, Hagari tatsüka atsüngzüka aor külen, Hagari jabaso sensenbo ka nung yutsür lai pila aor külen idakji la ajak, tanura ajak. Ashibo, iba jenjang nung alidang, Abrahama Kanani meyipa oa toker. Lisem lima nungji shishi lembar tesenirtema shinga mali. Tzü tajemtsü agütsür shinga maka. Anungji Tsüngrem dak yimlatsü dak alaka timlar malia ta Hagari angateter külen, lai la nüksü yima ajungba dang külemi, Tsüngrem dangi la temepishiba ola yoker alitsü akok. Lipok tapu 21, tukong 19 nungji shia lir. Tsüngremer taochi jungkai adoka, Tsüngrem tanela ajanga la tenük lapoktsü. Aser iba sülen la anasa, tsübu, tzü tajemtsü sülen aliba tsübuji lai angu. Aser iba nungjagi tajemtsü tzü agiteta, jabaso jemdaktsü aser la tsürarema ajem. Tanü, asenok kibong shia, taküm shia, lokti ajak, lenmang balala nung, timtemteper. Koda masüba jenjang asenoki ajurua aonger, Tsüngrem dak yimla tsüdak alaka, asen teimla kecha maka. Tamang agi Tsüngrem dak asenoki kodang reprangdir, tamang agi kodang Tsüngrem dak asenoki mepidir, asen tanela tenet kodang Tsüngrem tashi agi lapoka kümdaktsüdir, asen tashi maiba ajak Tsüngrem tsüngdang tokzüka yutsür külen, kodang asen tanela jenjang asen tenshidir, Tsüngremi asenok tanela tenet lapoktsütsü. Iba tanela tenet lapoktsüba ajanga, na meteta, ner ki anasa, ni anasa aliba Tsüngremer temoatsü, tajemtsü tzü tanep tsübuji asenoki ngutettsü. Saka ibai ngutettsü asoshi asen tanela tenet lapoktsü nüngdaker. Züngdangba tapu 22 tekong 31 nung asenoki shia angutsü, Tsüngremi Balaam tenet ka lapoktsü. Aser iba lapoktsüba sülenji Balaami Kibuba tenyar nok atsüteter lenmang nung noktaka aliba angua ta asenoki angur. Tsüngremi asen tanela tenet lapoktsür bangla, Tsüngremi yuja akaba temoatsütemji asenoki nguteter. Tsüngremi kechi mulunger ibaji asenoki angateta akümer. Saka asenok tamangertem, Tsüngrem chirtem, tanela nung tenet poker lira bangla, Tsüngremer temoatsütemji asenoki angutsü makoktsü. Tenyar Mapa tapu 28, tekong 26 nungi 27 nung shia aliba ama, tangashibo angashitsü saka mangatettsü. Tangubo angutsü saka majitettsü. Angashiba aser angatetba, mangatetba, tanguba anguba saka majitetba, tatsüng tulu lir. Anungji asen tanela kodang nükpoker kümdir, asenoki Tsüngremer sentong mangateter. Saka asen tanela tenet kodang lapokdir, Tsüngremi ernemja akaba taküm tsübu nungi adokba tzü jagi, ne taküm aser kü taküm mesüa alima nung jarnema alitsü. Tang iba ama tensa tamajung mapang ka nung, Tsüngrem anasai taliodi. Asen khuret Tsüngrem dangi bener, Tsüngrem dang pa sentong asoshi asüngdanga, kodang asen tanela nung tashi ita lidir, Tsüngremi asen tanela jenjang asen tenshidakja, asen tanela tenet lapoktsüdang, Tsüngremi mulung süa agütsüba temoatsütem jagi, ner kibong aser ne taküm, ozü kibong aser kü taküm, mula mushia, tanela nung aser shi nung, jangartema iba lima nung asenok litettsü. Anungji, taküm tzü aliba tsübu, koba Tsüngremi ne nem aser kü nem yuja lir, ibaji angutsü asoshi, Tsüngrem dang asen tanela tenet lapokjang ta asenoki sarasadema Tsüngrem den anasa lidi ta Tsüngrem o ajanga asenok ayongzüker, maneni Tsüngrem o agi asenok moajang. Sarasademdi. Tulusang ozü Tsüngrem, ne o ajanga onok den jembi nung kanga dang pelar. Angashibatem ya ano maneni onoki shisadanga, nai agütsüba shisatsü tener, ne o ya tali senti süa onoki angatettsü, Oba nai maneni onok nem tashi aser taoji peria agüjang ta. Na külemba mapang, ne Tanela Temeshi onok den tena aliba onoki metetogo. Tekülem sentep temer külena Kibuba, na tatenba lidakja, onok taküm shia nung, kibong shia nung, onoki liaotettsü nai yariang. Tenüngsang tetushi agüja sarasademer, Oba nai koda mulungri yamaji dang sang. Amen.